Khajani takhuk tei bukhuk song norok nai tongo, Tipra Mothani bisingtwi Killa o kaisa tabuk rally songsajagwi tongo. Obo wngkha Independent Channel ni malik Soikot Talapatra no romnani bagwi borok sanmung tisakha. Bini mungwi kwbangma jagao case rwjakha, FIR khaijakha, bono romnani, romwi jail o danani. Obai khlaino tabuk jaga jaga bini mungwi nai road block khaijagwi tongo, andolon khaijagwi tongo. Borok saka omsuk bai paigwlak, bwskango teibo kotor chobao thangnai, tabuk obo chikon siko, just suru siko, chengdrop siko hinwi borok sai khna rwkha. Bono jodi romwi daya hwnkha hwnkhe jail o, oboni se teibo andolon kotoro thangnai hinwi borokni bwkhao uansuk laijak, chap laijak. Tabuk kom borok nongkhor phano ta asadi omsuk bai paikha hinwi nai. Obai khlaino bwskango tei borokni andolon kotor kotor wngnai. Karon tangwi hwnkha hwnkhe omo tamni bagwi aswkma joli laikha hwnkha hwnkhe sara Tiprasa rok kwbangma borok rok chini raja no khulumo, manio, chini raja bongso tongkho hinwi nai. Aswk kwbangma borok rok khulumani borok no se sadharanto borok Independent Channel ni malik Soikot Talapatra bo je khuk phaitwi chini raja no kulkha, abo simiya bumano bo je khuk phaitwi no hwnkha. Abai khlai emoswk kok sitra khna tokya jat, khna maya jat, abai kok bai bo sara Tiprasa rok no kulkha. Abo Tiprasa rok tabuk satokjakmani kom wngnani bwkhak thangya, barimani bwkhak se thango. Na kebo khoroksa borok tokjagwi butharjagwi bo chwng romjakmani nukya, sasti rijakmani nukya. Romphrejagwi yakhar rijakmani abo bo chwng romjakma nukya. Tabuk sara Tiprasa rokno sadharanto borok je khuk phaitwi hwnmani abono bo chwng tabukso jora romjakma nukya kho. Kuno police ni, police thanani bwkhaktwi bono romnani thangwi tongo, bono romnani wngwi tongo, abo hai rok chwng action kuno jaga phano naharmani nukya kho. Obono Tiprasa rokni tongmung wngwi tongo tabuk satokjakmani. Boni bagwino chup wngnani joraya tabuk chwng khorang tisanani pal baksa khe thansa khe tongnani bagwi wngnani bagwi jora. Mano tabuk kwbangma je kha nangya rok tabuk bo Tiprasa aswk kutukjagwi tongo, hwnjagwi tongo, manthai sokthai sekjagwi tongo, kwbangma jagao justice manya wng tongmani abo chwng mokol baithangno nugwi tongo. Tabuk phaidi, jora rw phaidi, kwbangma kha nangya rok bo tongkho, comment hamya hamya swi tongnai rok bo tongkho tabuk bo. Ongkhor di, je kono hwnjagwi bo jobab rwna nangnai, chwng bono jeska phano sasti rwna nangnai. Obai khlai bwskango norokno teibo phunugwi tongna nai tongdi, choya kharai chini Laibuma TV. Belai khe hambai, prothomo chini press media, oro chini bikhub misil kha dumani mosal misil o phai manjak phaimani bangwi. Tasara chwng press media, social media ni bisingtwi sara Tripura ni chini kungthai bara Tiprasa ST hi gosai tongnai joto takhuk tei bukhuk, tasara ST ya jotono no sanai, chwng tini chini Killa bisingo, Killa Tipra Motha block ni bisingo kwlainai chini rayo, rayo ni regional eba local committee borokni twi dulmung bai chwng tini thangnai kisu din age Soikot Talapatra hwnwi khoroksa independent ni nokphang phubo. Kolkata o tongtwtwi bo jebabe bubagrano bukhuk sitra, boni bumano chini moha bubagrani buma, bono porjonto jebabe bo bukhuk sakha, wok tok swi hwnwi je sakha, chwng bono kuno motei chini Tipra Motha Killa Block Committee manwi namaiya, manwi wani bo juggo ya, haini bangwi chwng tini bikhub misil ma khaikha. O je Soikot Potlo, bo Soikot Potlo ya, Soitan Patro. O Soitan Patro no chwng immediate Tripura ni BJP IPFT sorkar, oro jaga o chini Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha no chwng sanai, immediate Soikot Potro jekhane thakok, তাকে immediate arrest করতে হবে। যদি arrest না করে, তাহলে আমাদের তিপ্রা মথা আন্দোলন ছাড়ছে না, আমরা আন্দোলন চলছে। আমরা সৈকত পত্রকে ইমিডিয়েট জেলে দেখতে চাই। যদি জেলে না করে, আমাদের আন্দোলন আরও তীব্র থেকে তীব্রতর হবে। Haini bangwini ma sao, o je Soitan Talapatra, bo Kolkata o kharwi waisa, Maharashtra o kharwi waisa, boni singjo hai khitong kwrwi, kirijak, hai khaiti chini bubagrani boni bubagrani hadului bai soman se wngya, phiya bo chini bubagrano je babe kok sakha, je babe language use khaikha, bono chini Tripurani jotto rajani bubagrani bwsa, chwng oro kuno ST general hwnya, jottono chwng chini Tripurani borok, o Tripurani borok, o boni je Soikot Potroni beyamno, boni je kok samano jottono selengjak, haini bangwi chwng sanai, chini Killa Tipra Motha Block Committee oro YTF, TWF, TISF jotono chwng tongo. Tini bikhub misil jatra chwng phunukha. Jodi habang, haste habang jodi oro BJP IPFT sorkar o Talapatra soitan Patro no immediate romwi jail o daya hwnkhe sara Tripura hor chwngnai, hor chwngkha hwnkhe dayitto wngnai o Tripura ni jara sorkar prosason o tongnai, BJP IPFT jara tongnai, borokni dayitto wngnai. Haini bangwi o hor chwngya kho swkang daiti daiti no o soitan Talapatra no ma chonai, o khwnai kwrwi takla biyangni pasakha bo somudroni chisokma hai, o chisokma no daiti romwi kora saja roya khe chini Tripura tabok chwng siring siring tongya. Oro jotono bachajak chwng suru Tiprasa haiya, Tripurani joto omo to chini bubagrani ha. Omo chwng aigi phano sio, bo Bangladeshi, Bangladeshi ni bangwi no raja no bo je palmani hunu, chwng bono kwrak majra condemn khaio, boni kok no chwng jibono gosei namaya. Jodi omo hai, bono chini Tripura ni jara sasono tongnai mukhyamantri no chwng bare bar request ma khaio, Doctor Professor Manik Saha no chwng request khainai, nwng immediate Soikot Patro no jeba tangthwng, ha ni kuno kwpla kwrwi, nwng America, London, Switzerland phan khathwng, immediate bono nwng mobile tag khaiwi, arrest khaiwi chini bwskango jail o phunuk di. Hai khe chini Tripura, jodi khaiya khe chini Tripura hor chwngnai. O hor chwngmani dayitto, o chini Tripura ni tabukni jara sason tongnai borokni dayitto kwlainai. Haini bangwi se last o koinai. O hani jara tabuk prosason o chalogwi tongnai, nirokno koinai, omo kaisa violence. Chini wajwi bai borokno chwba phwnangani kaisa violence, danga srishti khaiyani naikha o Soikot, soitan Talapatra. Haini bangwino omo jate kwbang thai sani, chini sara Tripura o jate hor chwngya sani, immediate bono greptar arrest khaiwi jail o dawani wngthwng, oswkno ang sanai tini press media ni bisingtwi. Sir, ani swngmung khe, Soikot Talapatra no jaga jaga tabok bini mungwi rally khali tongo. Abono prosason song jodi action nai hwnkhe, bwskango naharmung tamo tongnai? Bo to chwng, chini omo to chwng, omo khosi, chwng prothom chini suruat khosi, trailer khosi, picture teibo nuknai, jodi bono arrest khaiya hwnkhe, chwng tei nogo bathak tongya, jotokhon jail o boni hatkara nukya sak, bono chwng yakaiya, chini andolon chwba cholenai, nangkhe chwng rasta block khainai. Rasta sara Tripura ek songe chwng bon strike dakhoknai. Omono prosasoni dayitto immediate rola thwng. Haini bangwino chwng sanai, haiya khe roya khe chini andolon teibo toi thangnai. Kebo kasui narwk maya. Narwknani bo khomota kwrwi. Sir, nini sir. Omo chwng Killa Tipra Motha Block Committee ni bisingo kwlaiwi raio regional eba local committee. Oro. Block ni hoite sabo sabo sok phaikha oro? Block ni hoite phaikha chini ang nije president, block ni president Tipra Mothani, bumung khe Sadon Moni Jamatia, chini secretary tongo Krishna Sadon Jamatia, teibo chini bibinno chini TWF rokni district rokni tongo, chini ojoma madam Ganga Devi srok tongo, teibo chwng oro senior leader, oro chini senior leader okra chakra joto YTF miliwi chwng tini bikhub misil khaikha. Omo bwsati tei kaisa bisino twi chwng khaimani, chwng kuno block khayakho, block bai hwnkhe chwng nai tongkho, sudu nai tongkho, jodi arrest khaiya hwnkhe chini andolon tei thaglak tei bo tornai, twi torma hai torwi thangnai. Hambai sir. Kono kono romnani arrestment khainani bagwi kono wansuk horya. Kwbangma Facebook live nini live rogo jotono YouTube rogo rwjagwi tongo. Kono se bo steps nahaya romnani bagwi. Nwng tamo kok sanai haste hapang? Boni bangwi ang tini media songno jotono hambai. Teibo chwng tini bikhub misil 18 ni simi tak 2023 jora haphang cholai tongo. Kintu tabok porjonto borok si sontras srishti khai tongo, chini o Tripura rajyono santi sompriti borok naiya. Hani bangwi omo hai khe diner por din chini oro jagao omo hai khe dangani poribesh srishti wng tongo. Hani bang chwng omono no sanai, jodi se BJP IPFT government tabok bo Doctor Manik Saha mukhyamantri achok tongo, bo jodi se Soikot Talapatra no sothik khaiwi bono rongwi karagondo bo bono dondo roya hwnkhe, je Bharat borshoni songbidhan ni ain ni motabek, act ni motabek bono dondo roya hwnkhe, chini o Tipra Motha, chini sara Tripura o ni sring sring tongya. Chwng omo suru khaiwi, tini raio bisi chini local committee, regional committee bai chwng suruat khosi. Omo hwnkhe no chikon tete khosi. Jodi se omo hai wng tong khe chini o Killa Bagma bo tei bo chini oro choba koto koto wngnai. Ani sai swkang president sai thangkha. Chwng omo hai khe sring sring tongya. Jodi se sothik somoi bo borokno doro doro daiti daiti khaiwi khwna soni bising roya hwnkhe chini chobani rok joto sai manai. Haniba ang koinai sara Tripura rajyoni sara chini khungthai bara ba sara Tripura basi omono koinai jate chini wanjwi bosong tei chini bukung bara bosong omo hai khe kuno communal ba chini danga srishti wngya jat khaiwi daiti daiti joto protest khaidi. Kuno no rajniti ni ya, omo dophani chini Tripura rajyo no santi wngmani hinkhe sothik khaiwi chwng saja rwani nangnai. O sajani bagwino chwng o Tola Patro no daiti daiti greptar khaidi hinwi ani torof theke bo koiwi, tini Tipra Mothani theke bo koiwi. Sir ni sinimung? Ani sinimung Kila Bagma Block Committee ni Secretary, ani mung Krishna Charan Jamatia. Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Jai! Bubagra ki jai! Swkango BJP rok kaisa lukuthum panda khaima hai khe o jaga o no khalaimani bisingtwi chini oro je Tipra Mothani je supporters rok kwbangma je bwmwng rojagwi borok oro BJP o jogdan khailaiha hinmani abo bwswk jora tei kwbwi? O, bo ekdum dalat, borok ekdum dalar khlaiwi kwbangma hai antaji twi khogwi tongnai rokno, haba thangwi tongnai rokno borok kwbangma bumung dalar boksawi borok joining program khlai rokha. Borok soti babe joining program khairokha hwnkhe, khairokmani wngkha hwnkhe borokni BJP no no borok surrender khairokhi or jaga. IPFT ni borok no no borok surrender khairogo, BJP ni borok no surrender khairogo borok. Hinkhe chini Tipra Mothani borokno hai dalamang bumung tisawi robaikha, prai 15-16 poribar hwntwi tisai rokha borok. Oro bisingo teibo tisajak tongo, bono chwng bwswk soti babe jasaina maya pho 15-16 poribar le chwng manwi tongo hai se. Acha, hinkhe je o jaga o je bumung rojaknai rok, tini o je homchang rally o borok khe mane gwdalwi twi tongphai? In tabuk gwdalwi tongphai o homchang rally o, tak borokno bwskango chwng kok thaisa thainwi norok swngnai khe swngwi mano tongo chini bwskango. Chini president rok tongpaijago, tai block ni president rok chini regional ni bo tongo. Ang terokno ani bumungni Bipor Doyal hi puila o kajak. Ang to siya, ang haba o tongmani. Ang to jok jok khamani se anchalik party o tongmani. Tabuk jora ang anchalik o tongo. Ang khamani si, ang regional party o to tongmaya jat. Mane omo ruling o tongmaya jat. National ruling o ang to tongmaya jat. Karon kok khu milijak ya. Hingkhe? Omo toro kheno borok dalamangni bumung tisai namani. Ang to haba o se. Kaisa kok hwnkha khe omono, nwng je hai ereng ereng mane BJP o bumung rojagwi nwng or jaga mane jogdan khailaiha hi je rojakmani, nwng hwnkha khe nini bisingtwi bom hai khe selengmung borokno mane selengmung rwna muchuk? Borok no selengmung khe hai, borok omo hai dala samung jog jog no borok dala no ta salang thung. Omo hai no borok dala o tose ta tongna thung, kwbwi bai joto no thanglainai. Aswk no Bipor Doyal. Siya, hakhe rojak siya, ulo si mobile o si bani bumung rok hin khana ma ba. Borok no bo nukla hwnkhe ang bo hai jole hwnkhe phone number bo naitung nai lekha, so ba hakhe ro boni phone number mankhe ba borok no dai tini mungsa suba sasuna ma bo hai ta kisa phano. Hai borok no ma thung ta mobile number bo kwrwi hakhe bo siya, bo soba bo chwngno ba hakhe bumung dai ro. Chwng mungsa si siya, chwng hakhe si oro hakhe chwngno khlai lai tongo. Sumitra Devi.